КхидӀа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадуьйцу шен хьадисехь: «بيان شيء من أنواع السحر». Бозбанчаллах цуьнан агӀонаш хьаюьйцу. Дуьххьара: «إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت». Цхьа хьозий тӀема довлийтар, масала, хьоза хьалоций, цхьана ваха везахь, аьтту агӀор дӀагӀахь иза. ХӀара дай аьрру агӀор дӀагӀахь, важа дай низ дӀагӀахь, кхин дай бохуш, хӀумаш леладора хьалха. Цхьаболчара уьш хӀинца а леладо. Эцу кепара, масала, я тай дехкар, я тай дустар, я дул дустар, иштта кхидӀа а, я тӀулгаш тасар, пал тасар олу цунах нохчаша. Хуьлийла иза тӀулгашций, хуьлийла иза я кехаташций. Иза шадерриге а Аллаца накъост вар ду. ХӀунда аьлча, цара и пал тосий, и я тай тосий, я хьоза дӀа а хоьций, хӀан-хӀа, ваха мегар ду, дика хир ду хьуна. ХӀан, мегар дац, вон хир ду. ТӀаккха хьан хӀинца пал тосий, хӀара иштта ду, вуьшта ду, хӀара хӀокхе кхаьчча цигара хьан вогӀуш ву, хӀара хьан яйна йолу хӀума кхузахь ю, иштта карор ю хьуна. Хьачи кхин долу хӀумаш ду дуьйцуш дерш. Аллахьан къайле ю и шайге. Цига вахча дика ду, вон ду, аьтто хир бу бац, Аллахьан бен хууш дац. Эцу кепара до вогӀунаг цӀа вогӀур вац, Аллахьан бен хууш дац. Яйна йолу хӀума карор ю, яц, Аллахьан бен хууш дац. Аьлча уьш Аллахьан къайленаш ю. Эцу кепара, я пал тасар, кехаташца хуьлийла иза, тӀулгашца хуьлийла иза. Иза шадерриге Аллахьаца накъост вар ду. ХӀунда аьлча, къайле ю иза Аллахьан. ЦӀа маца вогӀур ву, яйна хӀума мичахь ю. Иза Аллахьан бен ца хаьа. И лелош нах бу, царна тӀе оьхуш нах бу. И лелош берш цара доккха керстанал ду деш дин чуьра арабуьйлуш. Эцу кепара, царах тешаш болчара иза до. Тешаш воьдуш тӀевоьдуш валахьа, цо деш дерг доккха а ду, амма теша а тешаш тӀе водахьа, иза а важа санна дин чуьра араволуш ву. «من اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتسب شعبة من السحر، زاد ما زاد». Эцу кепара я седаршка хьоьжуша, хӀара и яй, хӀара важа яй, тӀаккха, кхарна хьуна дика хир ду, хьуна вон хир ду бохуша, седаршций хӀумаз леладар, иза а бозбанчалла ду. Иза, стаг левар ду, стаг тилавар ду. Иза, эцу кепара хиндерг хаа бохуша хӀумаш леладар седаршций, иза нах тилабар ду, доккха ширкех ширк ду иза. И тайпа хӀума лелийначо а, эцу хӀуманах тешначо а шиммо цара тоба дан дезаш ду. Эцу кепара кхечанхьа боху Абу ХӀурайратегара деана долу хьадисехь, радияллаху Ӏанху, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر، ومن سحر فقد أشرك، ومن تعلق شيئا وكل إليه». Мила валахьа цхьамма цхьа шад бина, юха эцу шед чу бозбанчалла лелочара хӀун до хьуна аьлча, масала, цхьа шедаш до, я цу юкъа цхьа мехий духкий, цхьа меш юхкий, и, масала, шаьш и бозбанчалла лелош волу стаг вуй, я цуьнан цхьа хьацар даьлла цхьа бедарий цхьа, дакъа, цхьа тай, хьа а дохьий, и тӀе а доьхкий, мехий духкуша, цу чу шайн шедаш тухуш, туй тухуша, бозбанчалла леладо цара. И хӀума лелош верг мила валахь, цо сихьр ди бо, бозбанчалла лели бо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа бозбанчалла лелийнарг мила валахь, цо Аллахьца накъост ви боху. Цу кепара Аллахьца накъост винарг Дала кхечанхьа ма-аллара, Аллахь Дала шеца накъост винарг цкъа а гечдеш дац цунна. Цундела бозбанчалла леладар, иза, Аллахьца керстанал дарна ду. «وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر». Цаьршимма Ӏама ма ца дора, шаьш Ӏама деш а, олуш бен. Шаьш шу зуьйш ду шуна, шайций шу зуьйш ду шуна, хӀара бозбанчалла ма Ӏамаде, хӀара бозбанчалла Ӏамадар керстанал ду шуна аьлла. Аьлча цигахь цара билгалдаьккхинера, сурат Бакъара чохь билгалдоккхуш ду, и бозбанчалла Ӏамадар, и леладар, и леладайта тӀеэхар, цуьнах тешар, иза шадерриге керстанал хилар, Аллахьца накъост вар и хилар. «ومن تعلق شيئا وكل إليه». Иштта мила валахь цхьамма коча цхьа хӀума уллий, цо ша ларвийр ву аьлла. Я декъа уллийла цо, я неӀар тӀе уллийла цо. Цхьаболчара, говрий ла а уллу, Цхьаболчара я жайна гӀулла цхьа хӀумаш язда а дой, я цхьаволчара цхьа маӀа гӀулла, бес-бесар ду-кх и, я цхьа Ӏуьрг даьлла болу тӀулг буй, тӀулг валар бу олий, татолчохь карабой, и хьала уллуш берш бу, бӀаьргашна гина хӀума ду иза. Иза ша дерриге ширк ду. Эцо ларво бохуш. Иза ша дерриге ширк ду, АллахӀца накъост вар ду иза. Нагахь санна цхьамма и хӀума дой, цунна тӀе Ӏадвуьтур ву боху Дала ша. Аьлча ахь Ӏуьрг даьлла тӀулг ларво, цо пайда бо аьлла хьалаоьллий хьо, хьайн тӀулгица Ӏадвуьтур ву хьо. Жайна а оьллина, жайно ларво аьлла и оьллий ахь, хьайн жайница Ӏадвуьтур ву хьо. Говре ла хьалатоьхна, цо ларвийр ву боху, хьайн и хьал, аьлча ахь хьалаоьллина йолу, коча оьллина хуьлийла, я декъа тӀе оьллина хуьлий, цхьаболчара диттан тӀе уллий, цхьаболчара керта уллу иза, и тӀулг, Ӏуьрг даьлла болу тӀулггий, тӀаккха я ла, я коча жайна уллу, хьо цунна тӀе Ӏадвуьтур ву боху Дала ша. Ша хьуна гӀо дийр дац, ткъа тӀулго хӀун гӀо дийр ду, лано хӀун гӀо дийр ду, я жайно хӀун гӀо дийр ду, цхьа а гӀо дийр дац. Иза ша дерриге АллахӀца накъост вар ширк ду, и дӀадаккха бохург ду иза. من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما боху. Иштта мила валахь а, хӀумаш хууш ву бохуш волу цхьа стаг вуй, цунна тӀе а воьдий, юха цо бохург цо къобалдой, цуьнан 40 дийнахь ламаз къобал дац боху. Ша хӀумаш хууш ву, къайлаха хӀума хаьа бохуш лелаш верг вуй, иза цӀацӀа палтош верг хуьлу, цо деш дерг Делаца накъосталла ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «لا يعلم الغيب إلا الله», къайлаха дерг шена бен ца хаьа боху. Амма шена хаьа къайлаха дерг бохуш, цхьаъ дӀа а хӀоьттина, нах тӀе а лоьцуш, хӀумаш лелош вуй, и стаг Делаца накъост веш ву. من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد боху Абу Дауда далийна долчу хьадисехь. Абу ХӀурайрас далош ду аьлла. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, мила валахь а, цхьана бозбанчанхочунна аьлча, шена цхьа хӀумаш хаьа бохуш лелаш верг вуй, цунна тӀе а воьдий иза. Масала, мичахь бу тхан байна болу етт, я мичахь ву тхан хьенех вайна волу, я мичахь, маца цӀа вогӀур ву дори. И къайле ма яйца АллахӀна. Юханехь и волче а вахана, хатта а хаттина, цо шен цхьа тӀуьр ютта, цхьа пуьташ ютта, цо йоьттина йолу пуьтех теша а тешна дӀавоьду иза. فقد كفر, цо керстаналла ди Мухьаммаде доьссинчух боху, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун ду? И пайхамаралла ду, и Къуръан ду. Ткъа пайхамараллах я Къуръанах ца тоьшуш керстаналла динарг, иза ша керста ву. Цуьнан даха дог дац ялсаманах. Даиман гуттаренна хир волуш ву иза ша жоьжахате. Кхечанхьа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьадисехь: «من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد». Иза хьадис ду иза. Мила валахь шена цхьа хӀума хаьа бохуш волу стагана тӀе воьди, къайлаха дерг хаий бохуш. Йо, и цуьнах теший, цо керстаналла ди Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, доьссинчух, пайхамараллах а, Къуръанах а аьлча, и стаг ву керста. «ليس منا من تطير أو تطير له، أو تكهن أو تكهن له، أو سحر أو سحر له، ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد». Кхечу хьадисехь боху иштта. Мила валахь, вай хӀинца ма-аллара, цхьа хьоза дӀахецнарг. ХӀинца цхьана ваха воллуш ву иза, хьо хьоза дӀахоьцу цо, аьтту агӀор додахь, гӀур ву со, дика ду сан новкъа вахар. Аьтту агӀор водахь, гӀур вац со, гӀо ду сан новкъа вахар. Амма хьозанахь нийса дӀа додахь, дӀа юха дӀахоьцур ду аса хьоза олий, шайн хӀумаш леладо и ширк дечара. И хӀума динарг боху, ша дина хуьлийла цо, я кхечуьнга дайтина хуьлийла цо. Я мила валахь ша бозбанчалла динарг, я кхечуьнга дойтийла цо. Я мила валахь ша шена хӀума хаьа бохуш лелийла, я хуу бохучунна тӀе гӀойла иза. Башхо яц, эцу стага керстаналла ди. Эцу стага керстаналла ди, дин чуьра ара а волуш, цо шена юханехьа ша бусалба хила лаахь, цо тоба дан а дезаш. Цо тоба дан а дезаш, аьлча шахӀадат далош. ХӀунда аьлча цо АллахӀана бен къайле ца хаьа, хӀун хир ду, хӀун хир дац, хӀун дича хӀун хир ду, хӀун дича хӀун хир дац. ХӀун дича хӀун ца хир ду, иштта кхидӀа а. Амма кхечо шена хаа бахь, цо дийриг керстанал ду, цуьнах тешар иштта керстанал ду тӀаккха. Иштта кхидӀа догӀа дара хьокъехь а, нехан гӀалаташах лаьцна хьадуьйцу хӀокхо кхидӀа. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дехачу хьадисехь, шен асхьабашка, радияллаху Ӏанхум: «هل تدرون ماذا قال ربكم؟» Шу Дала, шайн Дала хӀун элира хаьий шуна боху? «قالوا الله ورسوله أعلم». Аллахьна, юха цуьнан пайхамарна хаьа, элира боху асхьабаша, радияллаху Ӏанхум. Уьш ша чӀогӀа гӀиллакхехь хилла, шайна хиъча а олуш хилла цара иза, Аллахьна хаьа, юха цуьнан пайхамарна хаьа аьлла. ТӀаккха Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر». Ӏуьйренга бевли шен лайш цхьаберш, бусалба а, вуьйш керста а. «فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته», масала, сийсара я селхана догӀа диъча, эцу стага алахь: «Аллахь шен комаьршаллица а, шен къинхетамца а догӀа даийта вайна», сийсара я селхана я тахана цо алахь, «فذلك مؤمن بي وكافر بالكوكب». Иза ийман диллина ву шеца, аьлча бусалба ву иза. Седарчашца керстанал дина ву, аьлча, керстанал кхидӀа долу тӀагӀут дарий, кхидӀа долу ширк хӀума деш вац иза. Шех ийман диллина ву и боху, элира боху Аллахь Дала. «وأما من قال», ткъа амма мила валахь аьлларг, сийсара я селхана догӀа деанчу хенахь: «مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب». Амма догӀа диъча, и диъна долу догӀа Аллахь даийтина ца олуш, цхьа кхин хӀума бахьана долуш, кхечунна тӀе тоттий цо? Башхо яц иза. ТӀаккха цо деш дерг Аллахьца накъосталла ду аьлча, керстанал до цо. Цундела муьлхха цхьа дика хуьлий, догӀа догӀийла иза. Аллахьа, хӀунда аьлча дика а, вон ша дерриге Аллахьегара ма дай иза, дика а, вон ша долу хӀума Аллахьегара ду. Цундела и дика далахь, иза хастам бу Аллахьан, хӀара дика хилийтина олу. ДогӀа догӀийла, ло догӀийла, мох болийла, мох хьокхийла, башхо яц. Дика диънехь, алхьамдулиллахь, Аллахьан хастам бу хӀара дика диъна олахь, догӀа далахь. Вон диънехь, инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун олахь. Вай ша дерриге Аллахьан ду, цуьнга гӀур ду. И тайпа хӀума олуш волу стаг муъмин ву, Делах тешаш ву иза вирзина. Амма дика тӀедиъча, ас цундела дика диъна, хӀара цундела иштта аьтто хили сан, со говза волу дела, я суна хиъна дела, хуьлийла и догӀа диъна, я хуьлийла и муьлхха кхин хӀума. Аллахь хилийтина ца олуш, Аллахь гӀо дина, Аллахь аьтто бина ца олуш, цхьа кхечунна тӀе тоьттий цо и хилла долу дика, цо Аллахьца керстанал деш хуьлу тӀаккха. Оцу кепара шена тӀе цхьа вон диъча, собар а дина гӀарчӀ аьлла чекх ца волий, тӀаккха Аллахьца керстанал деш хуьлу иза. Цундела дика диъна, алхьамдулиллахи роббил Ӏаламин, хастам бу хьуна, я Аллахь, хӀара ахь хилийтина, ахь хилийтина хӀара олий, и болх цуьнга дӀало ахьа, вон хиллехь а, я Аллахь, хастам бу хьуна, кхин ирча, кхин доккха вон ца хилийтарна олий, инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун олий, юха и Аллахье дӀало ахьа. ХӀунда аьлча дика а, вон ша дерриге Аллахьан пурбанций бен, цуьнан омарций бен лелаш доцун дела. Валлаху аӀлам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахи ва баракатух.